Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, kakhof-eu garkawv mae. Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu garkawv maqjir-aq siq. Iqnan khawf par maeq tawq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Kakhof-eu jeq aqjox-aer ghae ta. Aqjeq-anr kakhof-eu ta. Aqdui-euq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq javluf-eu mae. Nuima paer-eu jeq jav nar, yawmuiq jeq mae laq? Yawmuiq jeq maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu jeq khawf pyeuflar nya. Tiq ghaq tirghaq saef-eu jeq khawf pyeuflar nya mae. Teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer aqdui-anr nuima paer-awr, shir-eu mirkhanq-anr bi anr-eu gharduq yarkhaq darcaev ghaq taq-euq mae. Aqdui-anr cawba-eu ghaq maqjawr nar, tiq ghaq-iq buq-ir nya-eu garma maqdanr-a. Teubaqda nae aqdui Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dartaq-euq gar-anr bibuq-ir-awr, Miqyaer nuipaer lavsuf-awr, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyani gharduq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur ghaq aqdui gharduq Miqyaer-euq nuipaer khawr-eu yaqkhaer yaqtaq-eu jeq khawr-eu yarkhaq maeqdzaq Yeqsur nae daqsur-awr lavbyov naeqle-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu-aq, Yeqsur Kali baqdanae pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, khar ghoe khar jan-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta laer aernar, tiqjeq-aq, iqbax-anr nae kakhof-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yanrdawq khofdawq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr nae kakhof-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yaqkhav geufluf-eu gar-anr nae kakhof-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf maershuir shuir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, yawcawv jeq-anr nae kakhof-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, shir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. 10 jeq tiqjeq-aq, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof-eu mae. 11 jeq tiqjeq-aq, muir-eu deuq-euq aqlaf-anr nae kakhof dov-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Kakhof-eu laer aer-eu jeq, aqjeq jeq-anr nae kakhof-eu nya. Kakhof-eu jeq heudeuq dawqtawvluf maqnar khaq-eu jeq lafkhoer nae pyeuflar-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr lavbuq lavshawr-eu, lavtsaq lavcanr-eu gharduq, Yeqsur aqdui gharduq daq ga-eu jeq-anr khawf daq-awr, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr khawf daq-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr khawf daq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr yasiq gar keuvni daqdan naeqlaf-awr, lawrdan naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq aqjeq-a, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf ta. Tiq, iqbax-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 138, 138 lafkhoer aer-eu, aqyawf aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-anr iqbax dawqtawvluf-eu lafkhoer nae kakhof naeq taef-a laer aer-eu mae. Irsaqleqlav laer aer-eu, tserdov taq-euq tsawrhaq laer aer-eu mae. Teumirnae, iqnan Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Irsaqleqlav tsawrhaq mae. Tserdov taq-euq tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14-anr hawsher. Aqyawf aqdui-anr maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq khawr-eu yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Kakhof-eu jeq nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Yanrdawq khofdawq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqdui gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr daq-awr, yanrdawq khofdawq nae aqdui khoertav bi keuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq lafkhoer aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafyaq khoertav kharbi tafsaef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq naeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Kakhof-eu jeq smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae kakhof-eu ta. Yanrdawq khofdawq-eu yaqkhav geufluf-eu gar nae kakhof-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 5, yawhuiq 4 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, Yeqsur Kali aqdui yanrdawq khofdawq-eu uqmov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu laer aqyawf daefle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhuba Miqyaer nae Morseq-anr bif-eu yanrdawq khofdawq khoer-aq, aqdui kakhof-eu ghaq-anr bisiq nyani bi ghoeni-euq garma maeq-eu ghaq lof-aer dur-eu taefmae. Aqdaq Erbav nae iqbax mr-euq mirnae, mirtsaq khoertav iqbax javluf mae. Teumirnae, iqbax pijae nya-eu ghaq oe mae. Yanryanr-aer iqbax maqmr ni dawqtawq laer maeq-eu ghaq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq oe jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr nae yabuq-ir ni kakhof-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu-aq, pyurshuir saer-anr ghoe-awr pyurshuir saer nae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Yeqsur aqyawf-euq siq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Yeqsur-euq siq-aq, arpoeq khavdui dui-eu mae. Arhubaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu marbyawf marnar maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu yawryaq-euq siq nae lawrnaeq-eu mae. Aerkhawf, yawryaq-euq siq khoer-aq, iqbax-anr maqtsiqshawr nya-a. Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr khawdzeur nyani taef-aer, iqbax-anr daeqkaq-eu taefmae. Yeqsur-euq siq-aq, yawryaq-euq siq navmaqtser par shawrjaev-awr, muiqdui shawr duidui-eu mae. Yawjawf yawlaf tiqpawf-iq maqanr-a. Yeqsur-euq siq-aq, yawryaq-euq siq-anr maqdur-a. Iqbax-anr daeqkaq-eu jeq maqjav. Tiqpov taef-aer baqcoq ni shawrjaev ni burcoeni tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq siq-aq, arpoeq khavdui dui-eu mae. Kakhof-eu jeq ngaq jeq tiqjeq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Zaqkhav geufluf-eu gar nae kakhof naeqlaf-eu mae. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufgeuf-aer saqluf gar kakhof naeq-eu mae. Heu-aq, shiqshaq jir paw khawf zaqkhav geuf-eu gar kakhof naeq-eu mae. Shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur, saflar paw khawf naeq-eu zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav geuf-eu jeq-anr nae khawf kakhof-eu mae. Khoerlof-aer durni, iqnan aqduimaf-anr khawf naeq-eu zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae, iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae, saflar yashir-eu jeq lafkhoer nae, siqbuir lanma-anr maqya ir ni, yarkhaq darcaev taq-eu jeq lafkhoer nae kadov khofnaeq laf-eu mae. Aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr byae-eu, aqdui-anr lavcawv luf-eu, naeq-eu aqlaf lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu jeq kof jeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Guv-eu gav-eu jeq lafkhoer shaq-eu deuq-anr aqyawf kakhof-eu mae. Guv-eu laer aer-eu aqjeq-anr yaguv gar aer ta. Aqsurghaq aqjeq janlar gar yaguv ta. Naef Saqdaq arlaqjaqshir lof-aer kawfsaef jaqlar-eu laer sanrluf jawqluf gar yaguv yayanr mae. Teumirnae Miqyaer-or, guvguv-aer yanryanr-aer shaq-eu gar kakhof laf-awq laer yashar mae. Kakhof-eu jeq siqjeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof ta. Aqcawq khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq lafkhoer nae khawf, nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu mae. Sawrlavmoq-euq cardawq lafkhoer aer-eu, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-awr yaeqbawq-aer bijanr-euq lafkhoer nae aqyawf aqyawfmaf-anr kakhof-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq saflar-anr taqhuiq-eu mae laer car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq yaeq jeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Yawcawv jeq-anr nae kakhof-eu mae. Cawv-ir taq-euq tsawrhaq saflar, shir taq-euq tsawrhaq saflar daeflarni kakhof-awr bidaef lar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 4, 103 yawnyir 4 lafkhoer sanqpaq Daqbir nae aer-eu dawq-anr narhaq sher. Aqyawf ngaq-anr shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni khawf pi-awr ghoer-eu gaq-eu guiqlanq khawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-euq mae. Ngar yaqguq lof-aer pyeuf-awr khaqdzer lof-aer ghaqkhavni, aqyawf ngaq-anr tiqyir yawmuiq jeq tiqbyan ni biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir aer-eu lof-aer, Miqyaer-aq, aqdui-anr khawf shir-eu mirkhanq-anr maqbi ga anr ghaeni, yawqnan navluf hawluf pyavluf-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu jeq ghoeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta laer aernar, shir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Maef ngae shuf ngae, aqyawf aqdui-anr bidaef dzeur-awr, guirdeuv ngae aqyawf aqdui-anr hawpir-eu mae. Guirdeuv laer aer-eu-aq, saflar paw jan-eu jeq-anr lavcawv lar-eu muir-eu naef yawhaiq deuq-anr jan-eu jeq nae lavcoeq-awr yaghaqler-eu mae. Heujeq-aq, guirdeuv-eu tiqjeq mae. Aqcawq jadoer-eu jeq lafkhoer Miqyaer nawq-anr kakhof-awr luq-ir ser-ir-eu jeq keuvle ngae, aqyawf nawq-anr hawpir-eu mae. Kakhof-eu jeq 10 jeq tiqjeq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta laer aernar, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kadov khofnaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 49 yawnyir 15, 49 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer ngaq-anr kakhof le-awr, shir-eu jeq-euq baoq lafkhoer ngaq-anr bi janr-ir laf taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, kawrlav-euq aqli deuq-euq cardawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq muiqlar-awr, pyurshuir myawqganq myaqlar gar aqdui yamawr ngae, nuima taqcawv-awr, taqsaer lar-ir. Aqyawf shir ngae tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Lmqbymr lafkhoer aqyawf naeq-aer maqkhaer anr ghae nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq heuzir lafkhoer nuikhanr shirduq byan-awr, daefbym nya-eu mirnae, aqcawq jaceuq naeq-awr khanqsaer ya-eu khawf, tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir luf-eu ircuf shaqkhoeq loni taef mae. Yawshaef-eu mirkhanq-anr tiqjawr-iq maqya mawrni shirbyov dzeur-euq deuq jawrgar ya ir byov ghae-eu mae. Tsawrhaqzaq huiq-eu manr-eu jeq-aq, shirgar maqkakhof nya-aer, bawrtsanq jeqzaq lof-aer yashir byov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq 11 jeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Muir-eu deuq-euq aqlaf-anr nae kakhof-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 107 yawnyir 2, 107 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqyawf nae kakhof naeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-or, Sanqpaq Miqyaer-anr tiqpov sar-ir tiqpov jaceuq-awr, muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf nawmaf-anr kakhof-awr, nawmaf-anr aqcawq-euq mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq mae. Nanrma dovkhaeq gakhaeq lafov laftav jawr-eu aqcawq-euq mirkhanq doeni jawrbyav taq-euq nawmaf-anr aqyawf sheuqkhof dovnaeq laf-euq mae. Muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf aqdui-anr pyaeqnaeq laf luf-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf bidzaq bidawr-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq-aq, aqjir jeq-anr nae kakhof-eu ta. Uqshoe aer dzeur laf-euq 11 jeq khoerdeuq noeqtaq ma laq. Kakhof-eu jeq bi yani Miqyaer aqmyanluf laeqhmq taq-awr, tserdov taq-awr, kakhof-eu jeq bi yani Miqyaer aqmyan nae laeqhmq taq-awr, tserdov taq-awr kakhof-eu nga laer aernar, tiqjeq-iq maqbae minav-aer nae aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer pyeuflarni tserdov taq-euq mae. Iqnan Yeqsur-anr jan-awr nae kakhof-eu jeq ya-awr jawrluf-eu Kalizaq deuq khawf, arhu banae Miqyaer nae noeqcaev taq-awr tserdov taq-euq mirnae yapyeuf lar-eu jeq pyeuf mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae aqdui-anr bimuiq bishawr lar-awr, aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr jan-eu baqdanae, kakhof-eu jeq biya-eu gharduq mq khawr-eu mir maqbae minav-aer nae, Miqyaer nae aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-anr tserdov ghaq taq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui Kalizaq pyeuflar-eu heu-aq, iqnan khawr-eu mirnan nae noeqcaev-awr pyeuflar nya-eu maqngeur-a. Tserdov ghaq dzeur-euq baqdanae aryamq tsaqlar ngae yapyeuf lar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq aqyawfmaf nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr aqduimaf yanya ni, Miqyaer nae aqdui-anr kur-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui jan yif-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr lafkhoer zifdan ni nyaeftaeq taq-awr tuvtaeq taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq tsawrjeuq deuq Pawrluv maeq-eu dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caer-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr jaceuq-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yanya ni tserdov taq-euq tsawrhaq deuq jan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo-aq, maernmr ghawqmyani-euq lafkhoer aqyuif yuifshaq ghaq lof-aer pyeuflar-awr, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq zaqyo Yeqsur-anr durlarni Miqyaer nae sheuqceuv dov taq-euq mae. Miqyaer nae sheuqceuv dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler canrler nyani aqyawf jan-euq mae. Aqyawf-anr tsaqler canrler ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqsurghaq Yeqsur-anr janlar nga laer siqnya mae. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurtaq-euq tsawrhaq aqyawf-anr gaq-eu deuq gharduq yawmuiq jeq dovlarni aqyawf yawqjeq navluf mrluf mae. Mqmir maqbae minav-aer nae tserdov taq-euq mae. Miqyaer-euq maeqshi aqdui muiq-awr shawr-awr iqbax taqhar maqya ni, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu laer Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq Miqyaer aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na nae tiqjeqpaq mr-euq mirnae Miqyaer noeqtmq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer Miqyaer aqyawf mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mrnar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mrnar, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Laqkhaq caer jeq